Bo na tempo di pandemia, door cu bo tin pa saca bo stress, mi a dicidi di bay, mi inscribi na FIO na San Nicolas, e tabata na San Nicolas prome, nos a bay nan, mi gusta. Semper mi tabata gusta musica, pero mi no tabata sa con pa toke. Djaki mi a bin haya un tiki experiencia, mi ta bay poco poco. Y e ta bayendo. Nos ta bayendo hopi bon. Y bo ta haya hopi, mi a haya mas amigo, ke men den bo amigonan bo ta bay bon. Bo bo no ke perdi mas. Nos a bira manera un famia eigenlijk. Tur djaweps nos ta hunto, tur ta bin, nos ta haci joke. Bo mes sa e ta bay, no? Y nos y pa mi bisa berdad, tabata un un mi a haya un emocion masha grandi mi a dia cu nos a bay toca na Tele Aruba. Ki mishi bo na Tele Aruba? Bijvoorbeeld, awor cu bo tin 70 y pico mi tin 71 aña, awor bo ta bay Tele Aruba, no a sali. Nunca den mi bida mi yega den mes. Experiencia hopi dushi, mi a bay dande cune, nos a bay Kaiquetio, nos a bay, a bay Cas Cultura tambe cune. Ami ta aconseha hopi hende pa baha bo stress, bini, yega, yama, no no pensa dos biaha, haci'e. Ta hopi bon, ami mes a mira asina, door cu mi tabata tin un trabou cu hopi stress, right? Mi tabata tin un trabou cu bo ta deal cu hende, anto hende tin ora nan ta comprende bo. Anto aki mi a bin, mi stress ta baha poco, mi tin menos stress awor, y musica ta kita bo stress. Na cas, door cu mi mes tin mi conganan, na cas mi ta pone mi television, pone mi YouTube, mi ta toca. Aunke mi ta mosh, pero e ta bay. Poco poco mi ta sinti cu mi ta gar'e asina. Poco poco. Poco poco e ta bay. Ta really bon esei tin.